Magara yawe, ku magara yawe, ku magara yawe. Kaze mu gikino Ku magara yawe, mutegurirwa mugashikirizwa n'ishirahamwe mpuzamakungu ryitaho ineza y'ibibondo mu Burundi, UNICEF. Mbe Joyce, we kunsiga n'ibiki? Hewe, uko nukunkwepa gusa. Reka sha Joseph, ndisonzeye, sije mbonye kuhira aheze honyene. Reka siwe wenyene. Hewe, none bite? Jewe nibonyene, sinidoga vraiment. Okay, ebana biraboneka kweri no ku maso. Atanguye. Igifreshere kirakumaze, Joyce. Vya vrai. Yego. Reka kweri kweri. nta n'umusonga mfise. Abani bana sha. None weho simbona ari umunange? Je naco mbaye na. Ewe toname Fabrice, niwe vyahaye, ayazindutse aja kwa muganga. Hewe. Eh? Fabrice yagwaye? Yafashwe ryari kejo turi muri siporo nabona simba mageregere? Nka je mbere ivyo bitanguye kuntera amakenga, ngo ari mu bintu vyo kwicandagisha. Fabrice agize imisi avuga, none we ntaco ubiziko? Shawapi kweri, Fabrice kandi tuvugana byinshi, ariko ico kintu ntaco turayaga kabisa. None hoho umujene nka Fabrice ivyo kwicandagisha ngo bimuraba? Mbaza nanje, asha yazindutse aja kwa muganga. Mama bagiye shaho. kwicandagisha. Hewe. Eh? Aho rero ngira aragwaye, ceci ko hari ingwara yaduhishije. Aha, ivyo nanje nivyo nibajije. Noneho Fabi. Asha, uko niko abantu mukuza ibihuha. Jamana. Oya, nta bihuha. None mani, kumbe wariko uratwumviriza? Reka kuza murakuza ibihuha baje. Yagiye. None ivyo vyo kugendana ingwara mwe mubikura. None wewe, ndakubaza ikintu kimwe, none uvuye kwa muganga gukora iki? Woja kwa Nawe muganga wagiye kwa muganga utagwaye. utagwaye, urahenda abandi sha. Asha, namwebwe rero bwa bundi. Asha, nta kigenda. Ahubwo niwe atakigenda, uragwaye. Ubiriza, kwicandagisha ntibikenera ubugwayi, ahubwo ni ukugira ngo twikingire. Urumva? Kingira iki tutagwaye? Ubiriza, kwiteza urucanco bituma umubiri nyene witegura guhangana n'imigera y'ingwara. Kandi rero ingwara wikingiye, asha, ntipfa kukurira ko ndakurahira. Karabaye, yabaye muremesha kiyawe ngo nkaha nanje noja kwicandagisha Ibaze. atana hamwe numva ngwaye. Ihe. Jamais. Ahubwo wowe waracerewe. Nk'ubu nka jewe nk'umujene yiyemera, mvuye kwiteza urucanco nyene rukingira ingwara y'igitigu, imwe bita hepatite B, kugira nyene nicungere. Sambra. Ahubwo rero nje ndabahanure. Exagera. Urumva? Nubahanura kwegera abaganga mubabaze ibijanye n'incanco zihabwa imiyabaga mu gihe bavyifuza. Bajama, muze twikingire kuko ingwara ntiziteguza. Gwaruka, mu ntumbero yo kugira amagara meza, twicandagishe, duhe inkomezi umubiri wacu, gutyo twikingira ingwara zishobora kubangamira amagara yacu. Cari igikino Ku magara yawe, mukazohora mugikurikirana iminsi yose ya gatanu kuva igihe cy'isaha 5 z'umurango ku rubuga rwa Facebook rwa Akeza Net.